The Elevators dey put smile on people faces and we rise by lifting others. Baba, so nke a bụ ego that tax, abi? Tax clearance, abi? Yeah. It's Ebex on the beat. Afro Effect Music. Olisa biko gbaghara m. Nna biko napụta m o. Eze biko tọnite m o. Olisa. Ladies and gentlemen, ịma the Elevators, the work of Elevators is to put smile on people face. When e good for your side, you think that everybody dey live better life the way you are living. Maybe you are staying in Lekki, Banana Island, Ikoyi, you are living well, eating well, and you think that everybody are the same. Ụdị ndị a bụ ndị ekwesịrị ide enyere aka. So that money that you supposed to waste, you go and waste on women, or you go to club and waste, or ị na-eme ịmakwa ndị anyị bụ, you waste money. Na this kind people they need to waste money on. To start with, Baba, you can speak English, abi? Yes, I can speak. Please, what's your name? My name is Chukwuemeka Vincent Ebusa. Please, if I may ask, don't be offended. May we know your age? My age now, I'm getting to 80. 80 years. 80 years. And you are selling this thing? Yes. You are selling ogwu oke? At the age of 80 years? Yes. Ah. And you know the funny part, the funniest part is that at his age, 80 years, he dey carry this thing stand o, abi? How you take dey sell am? Explain to them. Sometimes I dey waka street to street. When the sun go down, I come to bus stop and stay. That's where I dey manage to do the business. Okay, I want you to, like, tell them in a day, like how much you dey make in a day? You know, it's not permanent. Sometimes I will get a 5,000. The highest day when market move, I can get a seven or eight. Na grace of God na im fit carry you go far. Me, I live around o, I live within. So every time wey I dey pass, I dey see am dey sell this thing. And I thing come dey bother me. I come say, okay, one day I will talk to him or I will ask him one or two questions. So today, I'm here to ask him one or two questions for you guys to know that there's still some people wey dey suffer. People dey wey be say they dey suffer, they need help. No be say if you good for your side, you think say na so everybody e good for their own side. We know say country hard, but we need to be putting smile on people faces. Baba, like, before you get to this age, what and what have you, like, what and what have you done? Oge m bara ọrụ bekee, when I enter Federal Office of Statistics as a driver, 1983, I retired. They said they will pay me my gratuity and pension. I went to Abuja. They paid me the gratuity. Up to now, and they no dey pay me anything. I don go to, they say make I go to my bank, Daleco Bank. If I fill form finish, submit, they will come and say, "Baba, they never pay anything." So I no get strength to go there, suffer, go back to Abuja again, and I no have money to transport myself to Abuja again. So I abandon that one, give it to, hand it over to God. Each time they remember me, they pay me, I will be happy. That's the way. How many children do you have? About two girls, four boys. My first daughter is only 35 years now. Your first son, nko? My first son is the last born for the all those girls senior them. He's almost to 24 or 25. At age of 80 years, him dey sell this thing. Just imagine say na we wey be say we dey young, like young boys like us, we need to hustle o. Now, make I take myself as example. Fearless, you need to hustle o, so that you go invest very well. So that before you reach age of 70, 80 years, you go don get like 10 buildings, so that you no go dey struggle when you reach 80 years. Baba, this thing wey you show me, what is it for? It's tax clearance. One of my daughter, we want to take JSS 3. You see, if I no provide this tax clearance, they will never capture her. So as I went to school, meet the principal. The principal say, with my age, you can do it, cover me. But as far as this new president, he want to see anything, that he cannot help me. Make I go to Ojigbo or Ikotun local government to go do it. As I go there, they tell me say everything is 10,000. They no dey comot shishi. I beg them tired. I pay them the money. They give me this. Okay, you have paid them already, abi? I paid the money. One of my cousin help me. Okay, you paid them 10,000 from the money you make from here? Yes. Okay, I mean, I will give you this one. From the table of elevators, I will give you the 10,000 back now on this one. You understand? Thank you. In this life, learn how to put smile on people's face. In this life wey we dey, eh? No matter how you reach, no matter how much you have, the day you go kpai, you know wetin be kpai? They no go carry your building or your 100 cars put inside grave. If you like, make you kpai for 3 decades. They go come carry you from 3 decades o, come come down, come dig 6 feet, come put you inside. And when they wan put you inside, they no go put you with your car, and they will not put you with your watch. They will not put you with anything. Na only one stockings, one cloth. If your children dey vex, they will just collect your watch. They no go give you watch. They no go give you what they food sef, they won't give you. So learn how to put smile on people faces, because the elevators dey put smile on people faces, and we rise by lifting others. Baba, so nke a bụ ego that tax, abi tax clearance, abi? Yeah. So my fans, ka anyị na-eme na-help ndị mmadụ. You know say life wey we dey live is nothing. Na when you realize say life we are living is nothing, na there you go know say to help somebody is something. I go do this program till I reach 100 years, come enter, come reach 200 years, you understand? And meanwhile, I pray make I even dey do, make I dey, in fact, I want to say wey be say na me with 1 million naira dash somebody. M sị, nna, o nwere ike m fụ onye na mma na things anaghị aga, m dash 1 million naira. That level m na-eru this year, and that's what I pray for in Jesus' name. Amen. So Baba, you can go and sell your market, but always be happy, smile, you understand? Don't worry, good things will come, yeah? Amen. Obu, mkpe ji nye m ya, as you give me this money without begging you, without borrowing money from your heart, God will pay you more than this one given to me. And I will pray to you, to all body, everybody, every time. Now, I'm going to rest. Nothing will make me I get this money today. Okay, you want to go and rest for today? Yes, I'm going home now. Na small money be 10,000. I know it's a small money. It's a big to me. It be like 10 million for my hand today. Even my children see me now, they will ask me, say, "Why you dey come back now?" I will tell say, "There's a help from God." One young boy be like my son, and he's my son. That person wey I mention that day say he will help me. Na him give me that money, see, I spend for the tax clearance. So make I go rest. I no fit to hustle again with your happiness. Thank you. God be with you. God help you. Okay, wey you rest today, but I pray that bigger one will come so that I will, in fact, I will visit. When bigger one come, I will come to your house myself. Thank you. No problem. I'm happy. So, ladies and gentlemen, always make people smile. Nobody know tomorrow. You understand? All these our forming, gbara, all these things, na here e end. So always make people smile. The elevators will put smile on people's faces. Na so the thing go. Remember say na me be enjoyment prime minister. Anywhere enjoyment dey, I dey. Anywhere enjoyment no dey, you can never see me there. It's